Alright mga tugang, Diyos na bahay na pagkaaga po giraray sa Sendo Boss. Officialmente na nakapag-file niya sa iyang COC si Alcalde Rizal Villas ang na pagkamunay. Yung di mahiling tano ang sa iya man po tabi ng mga kalinyada nagpapaman sa indang mga form para po officialmente man kapagsunod sa indang COC na pagkamunay at ito po sa Banwaan kan Batakan. May naghanap sa imo ba dos alam mo Siyempre mga tugang, yaon man po ang sa iyang tugang, si Kagawad Rodel Villesa. Madalagan mga tugang for the last term na po. Last term na po mga tugang. Siya po ang liwat na madalagan man bilang councilor kan Banwaan kan Batakan. Honorable Kagawad Rodel Villesa. Diriman yan dyan sinako. Sino man mga tugang, ang sa iyong bilog na team. Yaon po, pamangkin. Pero pala mga tugang. Para man makasunod naman mo na pagkamanay. Kansenda po mga tugang na COC. Diyan abangan ta matapos pag ini po mga tugang nakasunod naman kansenda mga COC. Pupunta mga tugang. Po kumain sa kakayapan.